Se sentiamo rumori in ingresso, quando tu ascolti, chiudiamo il microfono con questo, bisogna metterlo muto. Ok, Bene? ho iniziato già la registrazione. Se entra l'audio loro nel microfono fa tutto quel disastro di capito? Invece se lo chiudi non entra e quindi funziona. Allora, ancora un attimo, bisogna fare questa... dove avevo detto? Risparmio energetico. Sotto, aspetta. Quindi hai capito, se senti rumori strani, metti muto. Certo. Va bene? Sì. Allora, parliamo? Possiamo parlare? Sì. Ciao a tutte e tutti. Scusate se cominciamo con ritardo, abbiamo avuto problemi con il microfono. Cercheremo un po' di recuperare. In ogni caso alle 7:30 dobbiamo lasciarvi. Ora italiana, fra un'ora dobbiamo lasciarvi. Io sono qui con Roberto Colapietro, che insieme a me cercherà di lavorare con voi in questa seconda lezione, ma ci sono anche gli amici medici del Dipartimento, i giovani medici del Dipartimento di Salute Mentale di Gorizia. Chiedo scusa se interrompo, se state facendo la traduzione in tempo reale come la volta scorsa, si sente la sua voce ma non quella della traduttrice. Nel senso che non si sente la traduzione in spagnolo? Esatto. Direi che questo non funziona. Niente. E quindi? Consecutivo. Si sentiva solo questo? Ma mi senti con questo microfono? Adesso, cioè, io sento la tua voce, ma non so quale dei due microfoni la prenda, perché sei vicino a entrambi. Prova a picchiettare sul microfono incriminato. Non mi pare che funzioni. Prova a picchiettare su quello che state usando voi invece. Sì. L'altro sembra non funzionare. Ok. Quindi siamo al punto a capo, quindi bisogna parlare forte, parlerete entrambi forte. No, parleremo prima uno e dopo l'altro, non loro non possono sentire due persone. Prima uno dopo l'altro. Rápidamente entonces vamos a resumir lo que dijimos antes. Perdón por empezar tan tarde porque tuvimos un problema técnico con el micrófono, pero vamos a empezar ahora. Igual a las 7:30 tenemos que terminar, 7:30 hora italiana. Así que vamos a intentar resumir y seguir bastante rápido. Aquí conmigo está Roberto Colapietro, que está aquí conmigo y va a intentar organizar junto con ustedes y conmigo la clase de hoy.
io ritengo che questo incontro di oggi sullo smontaggio e la decostruzione dell'ospedale psichiatrico, così come è avvenuto a Trieste fra il 71 e l'80, è l'incontro più importante di queste cinque lezioni che abbiamo previsto. Perché se questo progetto nasce per l'applicazione della legge argentina 26657 e per ragionare insieme su come può essere possibile implementare i percorsi di smontaggio del manicomio in Argentina per la sua definitiva chiusura. Bueno, para mí este encuentro, el encuentro que organizamos hoy sobre la deconstrucción del hospital psiquiátrico, lo que se produjo en Trieste desde 1971 hasta 1980, es el encuentro creo más importante de las 5 clases previstas para este ciclo de encuentros. ¿Por qué? Porque este proyecto nació como para aplicar la ley argentina, la número 26.657, precisamente para razonar juntos y para deconstruir y eliminar los manicomios de Argentina. La narrazione che abbiamo tentato di fare in questo video che voi avete visto su questi 9 anni di lavoro a Trieste voleva essere per voi spunto di riflessione, certamente non il modello da adottare nei vostri contesti, ma spunto di riflessione sulle pratiche che state portando avanti nell'obiettivo della chiusura degli ospedali psichiatrici. El video que vieron sobre estos 9 años de trabajo que hicimos en Trieste simplemente quiere ser una idea para reflexionar, no quiere ser un modelo como para copiar, sino una idea para reflexionar sobre todo el trabajo y sobre lo que ustedes pueden hacer para eliminar los manicomios de Argentina. Ecco, io credo che però, peraltro, che la narrazione che abbiamo tentato di fare sui passaggi principali avvenuti a Trieste fra il 71 e l'80 che hanno portato alla chiusura dell'ospedale psichiatrico è una narrazione importante perché per vari motivi che cercheremo di esplicitare. La prima cosa perché la chiusura di un manicomio è stata possibile e contemporaneamente è stato possibile la costruzione di una rete di servizi alternativi al manicomio. En mi opinión, la narración sobre todos los pasos principales que se produjeron en Trieste desde 1971 hasta 1980, esta narración decía es fundamental por diferentes razones. La primera es porque se cerró el manicomio, entonces el cierre de los manicomios fue posible. Y la segunda razón es porque fue posible construir o ofrecer servicios alternativos al manicomio. Peraltro abbiamo tentato in questi pochi minuti di video di rappresentare, definire le pratiche centrali che hanno portato alla chiusura del manicomio. En estos pocos minutos de narración de video, nosotros intentamos representar o definir las prácticas que llevaron al cierre de los manicomios. Ecco, quello che manca, ne discutevamo anche fra noi nel nostro gruppo di lavoro triestino prima di oggi, ecco, probabilmente quello che manca nel video sono tutte le contraddizioni che un processo così complesso ha e che ci sono state evidentemente a Trieste anche. Lo que falta en este video probablemente, y nosotros estuvimos hablando en estos días de esto en Trieste antes del encuentro de hoy, son todas las contradicciones que se produjeron, que se vivieron durante este proceso che tuvo lugar in Trieste. Ecco, dico questo per ragionare con voi sul fatto che evidentemente
Il processo che ha portato alla chiusura del manicomio non è stato un processo lineare, è stato fatto di momenti di avanzamento e di momenti di regressione, di resistenza, di paura, di confronto fra punti di vista diversi. E quindi è stato un processo estremamente complesso, anche perché non era collegato soltanto al gruppo degli operatori che dall'interno, che intorno a Basaglia si erano raccolti e che portavano avanti la mission della chiusura, ma si doveva confrontare necessariamente con i vecchi medici che in quell'ospedale rimanevano, con gli infermieri, numerosissimi infermieri che si erano formati nell'esperienza manicomiale e con la città nel suo complesso. Nosotros tenemos que razonar sobre todo el proceso que llevó al cierre del manicomio, proceso que no fue para nada fácil, no fue simple, tuvo momentos de avances y retrocesos también, tuvo resistencias, tuvo momentos de miedo, puntos de vista diferentes que obviamente hicieron que todo este proceso no fuera nada fácil, porque este proceso dependió, estaba relacionado no solo a un grupo de operadores que trabajaban y seguían la idea de Basaglia, sino que estaba también relacionado con presencias de viejos médicos, de enfermeros que se habían formado dentro de los manicomios y también la ciudad misma. Entonces, todas las mentalidades más antiguas con las quali evidentemente todo il processo si tenía che enfrentar. E non da ultimo c'era il problema del confronto con la politica locale, con la politica nazionale, con le leggi allora vigenti che certamente confermavano il manicomio e non erano finalizzate alla sua chiusura. Y además estaba el problema de la política, el problema de la política a nivel local y a nivel nacional, y el problema de las leyes de entonces, que evidentemente confirmaban la presencia del manicomio y no eran leyes a favor del cierre del manicomio mismo. Ecco, io ho ritenuto necessario dire queste poche parole anche di presentazione di questo video. Avevo poi tentato di porre a voi delle domande, ma mi sono resa conto che ve le ho poste in tempi troppo brevi perché voi poteste lavorare insieme, avere il tempo di discutere con i vostri tutor sulle stesse e perché noi stessi del gruppo di Trieste potessimo in maniera collettiva analizzarle. Quindi io vi chiedo di fare lo sforzo di riproporre i problemi. Vi chiederei se a partire, quindi le prime riflessioni che a voi vengono a partire dalla visione del video, chiederei ad ognuno di voi, prima di parlare, di presentarsi, non nel senso del nome e cognome, ma del dire qual è il suo ruolo professionale e qual è il contesto operativo in cui opera. Questo per facilitare anche la comprensione a tutti noi delle problematiche che sta affrontando. Evidentemente ci piacerebbe in particolare che aprissero questa discussione gli operatori e le operatrici che operano in realtà dove esiste il manicomio, e mi sembra di averne individuati almeno 3 o 4. Ecco, però vi lascio la parola. Bueno, esta presentación yo la hice y esta presentación la hicimos en el video porque para mí era algo muy importante que quería que todos ustedes supieran. Luego yo intenté plantear algunas preguntas a todos ustedes, pero probablemente lo hice en tiempos demasiado breves para que ustedes pudieran hablar, pensar y reflexionar juntos para que después también nosotros pudiéramos analizar las respuestas que nos dieron. Así que ahora mismo les pido, por favor, si pueden hacer un esfuerzo de reproponer un poco los problemas más importantes y después de una reflexión que pueden hacer, después de ver el video, yo les pediría a ustedes que se presenten, que cada uno de ustedes se presente, pero sin
sea, no con el sentido de decir nombre y apellido, sino desde el punto de vista de la presentación del trabajo, del contexto donde trabajan, para que todos nosotros podamos entender cuáles son los problemas a los cuales se tienen que enfrentar todos los días. Yo quisiera que empiecen los operadores de los lugares donde el manicomio existe. A mí me parece que hay seguramente 2 o 3, no sé se mi equivoco, però me gustaría che fueran ellos che empezaran. È una piccola cosa che vorrei aggiungere, che è forse scontata ma vale la pena ricordare, è che non esiste la fine di una contraddizione. Nel senso che è vero che a Trieste abbiamo chiuso il manicomio molti anni fa, ma c'è sempre il rischio non di aprire il manicomio, ma di tornare nel vecchio paradigma della vecchia psichiatria. Va anche detto che in Italia, quando nei primi anni 70 c'erano oltre 90.000, quasi 100.000 persone nei manicomi. Va anche detto che in Italia, adesso come adesso, ci sono 30.000 persone nelle cosiddette gruppi appartamento, che in alcuni casi rassomigliano ai manicomi. Penso pertanto che non esista un prima e un dopo in assoluto, non c'è un prima di Cristo e dopo di Cristo, ma c'è la necessità costante di confrontarsi con i bisogni delle persone e andare ogni giorno oltre la psichiatria. Noi sicuramente abbiamo aperto il manicomio molti anni fa, ma ogni giorno ci deve essere uno sforzo per non riaprire il manicomio. Non i manicomi in cui c'erano 1200 persone, ma sicuramente c'è ogni giorno il rischio di fare delle pratiche che non sono di salute mentale, ma di classica psichiatria. Hay algo que yo quisiera agregar, que a lo mejor es algo descontado, pero es mejor destacarlo a veces, en el sentido de que siempre se sigue viviendo con muchas contradicciones y nunca se encuentra un final de las contradicciones. Es verdad que hace muchos años en Trieste se eliminaron los manicomios y eso sucedió hace muchos años, sí es verdad, pero siempre se puede volver a los viejos paradigmas, siempre corremos el riesgo de volver a los viejos paradigmas. Entonces, en ese entonces, 100.000 personas vivían en los manicomios. Ahora 30.000 personas viven en los que llamamos los grupos apartamentos, o sea, son grupos de apartamentos donde la gente vive en grupos. Entonces, hay que decir que no existe un antes y un después, sino que existe siempre una situación en la cual luchamos todos los días y en la cual nosotros tenemos que esforzarnos para que no se vuelvan a abrir los manicomios, pero sí corremos el riesgo de volver a las prácticas de entonces o las prácticas psiquiátricas en vez de hablar de salud mental. Forza con le domande. Do la parola a Mauri. Reflexiones. Tú no tienes micrófono. Diana. Sì. No, io volevo chiedere a Giovanna se lei aveva finito l'introduzione, perché io volevo fare una notazione metodologica che però non so se sia giusta adesso o dopo, Giovanna. No, yo quería decir que me parece sumamente importante el sistema con el que se trabaja una vez que se ha visto el video. ¿Se acuerdan que yo les dije de trabajar en grupo? Se pueden trabajar en el grupo en el que en este grupo, y cada uno sería muy positivo, justamente porque opiniones distintas sobre situaciones y sobre todo desde roles profesionales distintos. Por ejemplo, si tengo el problema de hacer salir una persona del manicomio para una visita, y tengo este problema como enfermero o como psiquiatra, ¿cómo hago? O si no, si quiero organizar una salida de un grupo, concretamente tendrían que poner problemas muy concretos, y sobre esto les pediría a los tutores que es sumamente importante que trabajen sobre esto. No sé, hago un ejemplo ahora que tiene que ver con el grupo de la conferencia Basaglia, me parece que era, ¿cómo se llama? Sergio. Por ejemplo, que es contrario a la contención, pero pone el ejemplo de que una persona cuando la se contiene, pero le se habla, es mejor. Bueno, creo que es rol del tutor en loco
señalar de que de todas maneras la persona no habría que contenerla y estudiar en ese momento cuáles son las estrategias que se pueden aplicar para no contenerlo, ¿no? Es decir, creo que es muy importante que los tutores también trabajen más con el grupo, justamente para empezar a tener realmente las situaciones concretas y el problema que tienen. Y en qué manera se puede hacer para salir de una situación de este tipo en la que si lo pensamos todos y en el grupo es más fácil. Devo tradurre. Per me, dice Diana, è importante sapere quale sistema su cui si lavora, con cui si lavora, soprattutto alla luce del video che abbiamo visto. Allora è fondamentale lavorare in gruppo. Noi tutti abbiamo opinioni diverse, però effettivamente dobbiamo lavorare assolutamente tutti in gruppo. Per esempio, dice, se una persona deve uscire dal manicomio per fare una visita medica, come faccio? Come faccio a far uscire una persona? E la stessa cosa si propone se devo far uscire un gruppo dal manicomio. Allora, quali sono i problemi e come li affronto? Bisogna lavorare tutti assieme, bisogna affrontare questo problema, ma assieme. Per esempio Sergio diceva, parlava di contenzione. Allora sì, c'era qualcuno che diceva va bene, è meglio applicare la contenzione, però parlando. Il problema è che i tutori, i gruppi di tutori, il tutore stesso dovrebbe spiegare che in realtà non è meglio contenere parlando, ma è meglio direttamente contenere, cioè non bisogna contenere, ma allora è meglio non contenere, ma come si fa? Allora, quindi questo è il motivo per cui è fondamentale lavorare in gruppo, con il gruppo, effettivamente per sapere come si fa ad uscire da situazioni di questo tipo. C'era Florencia che voleva porre una domanda, solo che è senza microfono. Selina, tu hai la domanda di Florencia? No, non la ho. Senza microfono possiamo farla parlare. Ah, sì, la tengo. Ah, ok. Flor, hace tu pregunta por aquí. Un minuto. O le fai abilitare il microfono perché prima l'aveva abilitato. ¿Le podés habilitar el micrófono, Arturo? Il microfono è abilitato, è lei che non ha fatto la prova del microfono e quindi non ha il microfono a livello di sistema abilitato. Va bene. Nel frattempo potremmo dire noi attraverso i giovani e meno giovani medici di Trieste come facciamo noi a non legare le persone, che mi sembra interessante che raccontiamo. Cioè nei centri di salute mentale di Domio invece che di Baccola, di fatto non si lega da molti anni. Come riusciamo a non legare? Sì, si lega 40 anni, no? Come si fa? Mi viene da chiedere agli operatori o a Gorizia, come si fa che non si lega? Perché ce la facciamo a non legare? Entonces, mientras tanto, mientras esperamos que el problema del micrófono se resuelva, podríamos intervenir nosotros de Trieste y podríamos pedirle a los jóvenes médicos cuál es la experiencia que estamos viviendo aquí y cómo hacemos nosotros para no atar a las personas, ¿no? Para no aplicar esta contención. Nosotros no atamos a las personas desde hace muchos años, entonces, ¿cómo se hace? Capogita. Chi è Capogita? No, Capogita Triestino e Tommaso, lui è Capogita estero. Secondo me una cosa importante è, come in tutti i mezzi correzionali, capire se sono disponibili o no. Nella scuola italiana del 1920 le maestre usualmente picchiavano gli alunni con una verga ed era considerato una pratica normale. Semplicemente si può educare senza dover colpire nessuno. E la cosa la scopri quando non è più disponibile la possibilità di colpire, cioè l'oggetto stesso diventa più disponibile. Nei nostri servizi non ci sono cinghie.
mando un audio y la pongo. Lo mejor es llamarte porque así pueden intercambiar. Non volevo avere. Nei nostri servizi non ci sono le cinghie, non ci sono i lacci, i letti non sono attrezzati per fare la contenzione. Automaticamente questa è una pratica che quindi sta nella testa di tutti quanti gli operatori che col tempo sanno che non è più disponibile, quindi che bisogna trovare altri sistemi. Quali sono questi altri sistemi? Ma quello più immediato di tutti è che la relazione aiuta a limitare le persone, no? Il limite delle persone lo pone l'operatore, che sta, a seconda della situazione, vicino alla persona. A volte può anche succedere che ci siano 2 operatori che stanno con la persona, anche 3 operatori è successo a Trieste o nei nostri servizi. 3 operatori che per un tempo in cui la persona è agitata, è difficile stare con lei, stanno con lei e cercano attraverso una relazione di trovare delle soluzioni altre, che possono essere andare a fare un giro, fumare diverse sigarette, percorrere avanti e indietro i corridoi, uscire, accompagnarla fuori. Io ricordo che una persona in una fase... Aspetta. Sì, vai. Guarda, Sì, così. io ricordo che una persona in una fase molto florida è stata accompagnata a fare un giro in un bosco. Accompagnata a fare un giro in un bosco. Perché era un modo per farla perdere energia. Gli operatori comunque stavano dietro, con una certa fatica probabilmente, ma anche consapevoli che in quel modo lì si creava una relazione, la persona ha stato permesso di fare una cosa e di misurare la propria libertà, e c'era una contrattazione in corso, che con la protezione non c'è mai. Anche se io parlo a qualcuno mentre lo sto legando, non c'è mai nessuna contrattazione, c'è solo la spiegazione di un'inevitabile cosa che gli accade. Se le persone non sono oggetti, allora è importante sempre contrattare. Bueno, hay que entender la situación. Entonces, por ejemplo, empiezo por un ejemplo. En la escuela italiana en 1920, las maestras pegaban a los niños. Porque se preveía así, estaba previsto así, entonces en la educación, el sistema educativo, se podía hacer eso. Pero en realidad, en el momento en el cual los objetos con los cuales se pega o la posibilidad de pegar desaparece, entonces la situación mejora. Por ejemplo, nosotros en nuestras estructuras no tenemos correas, no en nuestros servicios, no podemos aplicar la contención, no tenemos estos dispositivos en las camas. Y entonces, automáticamente, es en la cabeza de los operadores que este sistema tiene que entrar o salir, digamos. O sea, este sistema no está disponible, no existe. Entonces, automáticamente los operadores tienen que intervenir, actuar y trabajar sin que este sistema exista. Fundamental es la relación que el operador establece con la persona, porque es el operador mismo que puede ser capaz de limitar a la persona. Hubo momentos en los cuales, por ejemplo, una persona necesitaba a un operador, a 2 operadores, hasta 3 operadores en un momento dado estuvieron con una persona acá en Trieste por un tiempo. ¿Por qué? Porque era necesario. Entonces, poco a poco se encuentran las soluciones para establecer una relación también de confianza con los operadores mismos. Entonces, ¿cómo se hace? Por ejemplo, yo qué sé, se fuma un cigarrillo, se va a dar una vuelta, se camina, se va y vuelve, se camina por los pasillos, se sale al jardín. Yo recuerdo, por ejemplo, un episodio de una persona que una vez fue llevada a un bosque, acompañada por supuesto, pero fue llevada a un bosque para que perdiera la energía, para que sacara todas sus energías. Y ahí fue posible establecer una relación y medir también la libertad de uno. Entonces, se puede hacer esto, pero se puede hacer sin la posibilidad de, por ejemplo, que se pueda atar a una persona o sin que haya contención. Así sí. Ok, do la parola a Florencia che adesso ha abilitato il microfono. Bene. Prego, Hola, ¿se escucha? Aprovecho para saludar a Roberto y a Giovanna. Lo que quería comentar, que es algo que, bueno, que he escrito en lo que es el foro, es que, bueno, yo trabajo en un hospital general y, digamos, para mí es todo un tema, lo que es el cambio de la lógica manicomial, porque si bien acá en Rosario es una ciudad en la cual, digamos, el tema del cierre de los manicomios
digamos, muy actual y muy ferviente este movimiento. También nos pasa en los hospitales generales, que muchas veces prácticas más manicomiales que en el manicomio mismo. Y creo que es por diferentes factores. Uno es porque la formación de los profesionales a veces va en tendencia a lo manicomial. Por ejemplo, tenemos muchos problemas con los enfermeros o con médicos, digamos, que es una ecuación más o menos así. Bueno, acepto que haya un paciente de salud mental en este hospital, pero bajo estas condiciones. Y las condiciones son la sujeción, la medicación excesiva, es decir, que el paciente no se sienta que está en el hospital. Entonces, muchas veces se recurre a prácticas que son completamente manicomiales, por más que estemos en un hospital general, que sea puertas abiertas y que se trabaje desde la salud mental. Yo lo que quería hacer es una pregunta que tal vez a mí me circula en la cabeza constantemente y que tiene que ver justamente con esto, con cómo pensar el cambio de lógicas, porque no nos alcanza con el cambio de institución, claramente. El pasaje del manicomio al hospital general no basta para no realizar prácticas con estas características. Bueno, quería compartir un poco de esto y exponer esta pregunta. Gracias. Dunque devo dire che io lavoro in un ospedale generale e la logica del manicomio, l'atteggiamento e il modo di lavorare da questo punto di vista effettivamente è una questione molto importante per noi. Ora, secondo me, la formazione dei professionisti che lavorano all'interno di queste strutture è fondamentale. Noi per esempio abbiamo un sacco di problemi con gli infermieri, perché a volte sono proprio gli infermieri, comunque il personale che lavora all'interno dell'ospedale, che usano delle pratiche che sono tipiche di un manicomio, malgrado uno si trovi o malgrado noi lavoriamo all'interno di un ospedale generale, quindi con porte aperte, con una struttura che teoricamente non si avvicina a quella di un manicomio, però purtroppo a volte vengono applicate degli atteggiamenti, vengono usati degli atteggiamenti che assomigliano maggiormente a quelli di un manicomio. Allora la mia domanda, il mio spunto di riflessione sarebbe questo: come si può cambiare effettivamente la logica, perché il cambiamento nell'istituzione non è assolutamente sufficiente, questo l'abbiamo visto, però bisogna cambiare la logica. Allora come si fa? È un po' una domanda e poi uno spunto di riflessione, insomma la condivisione di un'idea. Vuole rispondere qualcuno? Vai Tommasino. No. Io non so se si cambia prima la cultura o prima l'istituzione. Noi a Trieste in realtà è nel cambiare l'istituzione, nel cambiare le pratiche di confronto con le persone con problemi di salute mentale, nel cambiare i rapporti di potere fra i professionisti, fra medici e infermieri, nel cambiare i rapporti di potere tra operatori e pazienti e quant'altro, che abbiamo cambiato la cultura. Io non credo che il cambiamento culturale viene prima, e nel fare insieme le cose con quel paziente e con quell'infermiere che tu puoi cambiare la cultura. Sì, forse la cultura deve essere però già cambiata negli operatori, no? Gli operatori devono avere una cultura. Ma lei dice che ce l'ha. Sì, no, quello sì, però il discorso che forse si faceva in conclusione di cioè chi ha questa cultura, il singolo operatore, ma il singolo operatore più umile o quello in alto, no? Perché è un po' quello che si diceva l'altra volta, dice sì, casate sì, però per il lettore, no? Quindi forse anche, no? Questa è sicuramente una questione importante. Bueno, yo en realidad no sé exactamente si el cambio se produce antes con la cultura o antes en las instituciones, eso no lo sé. Lo que puedo hablar es del ejemplo de Trieste. Nosotros en Trieste no tuvimos un cambio drástico y repentino de todo, en el sentido de que tuvimos un cambio con las instituciones, tuvimos un cambio importante con
las prácticas que se aplicaban en los tratamientos o en las relaciones, más que todo con las personas que tenían problemas de salud mental. Hubo cambios en las relaciones de poder, hubo cambios en las relaciones entre los médicos y los enfermeros, hubo cambios en las relaciones entre los operadores y los pacientes. O sea, no sé si en realidad el cambio cultural viene antes o no, no creo realmente, dice Giovanna. Lo que sí hay que modificar las cosas o la situación o la relación con un paciente, con un enfermero, pero hay que empezar por un cambio, sí, seguramente cultural, pero de a poco con muchos elementos que se juntan y dan y producen un resultado. Y después, ¿cómo es tu nombre? Tommaso decía, estuvimos hablando justamente el otro día de eso y, bueno, ¿quién tiene la cultura? ¿Quién es un operador? ¿Cómo se hace realmente para modificar eso? Y evidentemente mucho tiene que ver probablemente también el nivel de la persona que interviene, ¿no? Puede ser un nivel alto, sí, porque puede intervenir o porque interviene de esta forma, porque es un director, por ejemplo, tiene un nivel alto, un nivel bajo. Esto es importante también, son cosas que hay que considerar. Questa cosa io aggiungerei che nella storia di Trieste le pratiche c'è quello che è stato prima la prassi, poi la costruzione sopra la prassi della cultura. La pratica sfida continuamente l'istituzione, attraverso quella sfida lì tu riesci a elaborare una cultura alternativa. Credo che in realtà sia sempre così, perché il manicomio è un'istituzione molto forte. O quello che puoi fare non è proporre direttamente una cultura completamente diversa, ma cominciare con delle pratiche che rompono alcuni dei meccanismi istituzionali. E quando queste pratiche diventano maggioritarie, diventano diffuse, le persone si convincono che queste pratiche hanno un senso, allora lì c'è un terreno che diventa tanto fertile. Però si parte anche dalla pratica piccola. Non dobbiamo per forza pensare che si faccia con quel paziente lì. Aspettate, facciamo Sì. No. Lo que se decía ahora es lo siguiente: en la historia de Trieste las prácticas son importantes en el sentido de que las prácticas, o cada práctica o las prácticas en general, es como si desafiaran las instituciones, ¿no? Y después se puede crear la cultura. Entonces hay que considerar y hay que decir que el manicomio es una institución fuerte, entonces no es que de repente se pueda eliminar todo y todas las costumbres y todas las tradiciones y todas las actitudes relacionadas con el manicomio. Entonces se puede empezar con prácticas que pueden ser prácticas también muy sencillas y muy pequeñas, y a poco, paulatinamente, después cada práctica se va a sumar a otra y se va a convertir en algo útil que va a dar buenos resultados. Prácticas pequeñas, paulatinas, con un paziente, con una persona, no? Io però chiederei all'amica che ha parlato, alla compagna, non so come si chiama, di darci un rimando dopo queste nostre riflessioni, perché appunto non c'è una domanda e una risposta, c'è un'interazione, una risposta certa, quindi c'è un'interazione. Quindi ¿tú cosa pensi dopo le riflessioni que habíamos fatto? Bueno, después de las reflexiones que hicimos, me gustaría preguntarle a Florencia, si no me equivoco, que había propuesto esta reflexión, ¿qué es lo que pensás después de escuchar lo que dijimos, ¿no? ¿Cuál es tu reacción para los comentarios que tuvimos? Bueno, me costó un poco escuchar porque la conexión no es buena, así que espero haber oído correctamente. Sí, en esto de lo cultural, qué viene primero, qué viene después, yo también considero que no se puede, digamos, hablar de qué viene antes, qué viene después. Yo también creo que la ley de salud mental es la posibilitadora de todo esto, y no porque haya una ley va a haber automáticamente un cambio en la lógica y en la forma de pensar de una institución que tiene cientos de años. O sea, no alcanza con una ley, no alcanza con la formación de los profesionales, porque también generalmente lo que pasa acá es que las camadas que más se forman son las nuevas, digamos, primero porque los otros profesionales no
no se forman, pero generalmente este cambio entiendo que lleva un tiempo. También, bueno, yo he estado 3 meses en Trieste y me he formado en función de que estos cambios llevan tiempo. No porque sea la única respuesta, que el tiempo sea la solución, pero sí hay un tiempo mediante que nosotros no tenemos. Yo recuerdo simplemente cuando empecé a estudiar, digamos, no se hablaba de la forma que se habla ahora, o sea que en los últimos 15 años hay todo un cambio social y jurídico. Pero bueno, digamos, me genera también esa incomodidad el trabajo en lo cotidiano. Ciao. Si matò. Listo. Arrancó le immagine. Bueno, vamos a concluir la frase. Quello che stava dicendo è, io in realtà non ho sentito benissimo perché non ho un'ottima connessione, anche secondo me non si può parlare facilmente di cultura, cosa viene prima, cosa viene dopo, però effettivamente è importante dire cosa è possibile fare e si possono fare molte cose. Effettivamente si tratta di istituzioni forti, il manicomio è un'istituzione forte, quindi non è che si possa verificare o produrre dei cambiamenti repentini. Una cosa importante da dire è che sono i professionisti che lavorano all'interno di queste realtà devono essere formati in modo adeguato, ma non possono essere formati da un giorno all'altro, nel senso che la cosa della quale si ha bisogno è il tempo, quindi il tempo è prezioso. Non sto dicendo che col tempo si curano tutte le ferite, tutto arriva da solo, però effettivamente il tempo è fondamentale da questo punto di vista. C'è da dire, per esempio, che quando io ho cominciato a studiare non si parlava così, non si pensava così, non si ipotizzavano neanche queste possibilità, quindi si è già verificato un cambiamento dal punto di vista sociale, dal punto di vista giuridico. Bisogna lavorare ancora e lavorare da questo punto di vista è importante. Una piccola cosa che non riesco a trattenere è la seguente. Cioè, vale a dire, sicuramente il tempo è importante, indispensabile. A Trieste non abbiamo chiuso il manicomio né in un mese né in un anno. Però è anche vero che da subito penso che Basaglia abbia fatto una scelta di campo, una scelta valoriale. Non è una questione soltanto di tecniche, anzi, dopo le cose le impari strada facendo. Se pensi che non è giusto che una persona venga legata, ti ingegni giorno per capire cosa devi fare. Se pensi che una persona abbia diritto ad una casa, tu devi giorno per giorno capire come far questo. Ed è vero che è importante avere tante conoscenze, studiare, approfondire, lavorare, ma è anche indispensabile una scelta di campo. La vecchia frase, secondo me, ha sempre valore: ti interessa più il malato o la malattia? Se a noi ci interessa più il malato, quello è un punto di partenza fondamentale, su cui tutte le altre cose dette dai colleghi, da noi e da voi, sono cose sicuramente importanti, ma che vengono dopo. Hay algo que quiero absolutamente decir que me parece fundamental. El tiempo es importante. Nosotros tampoco cerramos el manicomio en Trieste ni en un mes ni en un año, para nada. Pero lo que Basaglia hizo fue una elección basada en ciertos valores, ¿no? Entonces no se trata solo de cuestiones técnicas, sino de valores. Entonces, por ejemplo, si yo no quiero que una persona, que se ate a una persona, yo tengo que pensar todos los días, día tras día, cómo puedo hacer para que esta persona no se ate, para no tener que contener a esta persona. Y si quiero todos los días, o sea, si quiero que una persona tenga una vivienda, yo tengo que pensar todos los días cómo se puede hacer para que esta persona pueda tener una vivienda o pueda tener una vida diferente. Entonces se trata de estudiar, sí, pero se trata también de una elección. Es como cuando nos preguntamos, ¿es más importante el enfermo o la enfermedad? ¿Cuál es lo más importante? Entonces nos damos una respuesta y si el enfermo es lo más importante, entonces sí, entonces podemos empezar de una buena base y trabajar de forma ottenendo buoni risultati. Ecco, io propongo di arrivare a un'altra riflessione, che si faccia un'altra riflessione. Ecco, però quello che vorrei sottolineare è che io credo che nel lavoro di decostruzione di istituzioni, quello che conta è sperimentarsi nella pratica, partire da quella situazione. Non credo che serva
studiare prima, ma serve sperimentare come pare per mettere in discussione nella pratica quell'istituzione, che è anche la relazione tra noi e l'altro. Io però ora proporrei un'altra riflessione più che un'altra domanda, affermando però una cosa. Io credo che i ragionamenti che abbiamo avviato sono centrali, per cui propongo, e vorrei una vostra risposta, che la prossima volta, il 20, quando ci incontriamo ancora, avevamo già deciso di incontrarci, continuiamo su questo tema. Questo tema ha una centralità, il tema della decostruzione e dello smontaggio del manicomio, per cui io penso che dobbiamo andare avanti a ragionare insieme su questo. Hay otra reflexión que quisiera proponer. Quisiera subrayar que para mí, en el trabajo de deconstrucción de las instituciones en general, la práctica es muy importante. O sea, se empieza por una situación y la práctica es fundamental. No es importante, no hay que estudiar antes, sino que hay que experimentar y poner en práctica lo que se vive viviendo realmente todas estas situaciones día tras día. Entonces, lo que yo propongo es otra reflexión. Nuestros razonamientos, nuestras ideas, lo que se hizo hasta ahora, son fundamentales. Entonces, lo que propongo es lo siguiente. Propongo que el 20 de este mes, cuando tengamos el próximo encuentro, porque ya habíamos hablado y habíamos establecido que el 20 sería el próximo encuentro, que nosotros sigamos trabajando este tema, o sea, la deconstrucción de los manicomios, porque me parece un tema fundamental sobre el cual hay que seguir trabajando. Do la parola a Celeste. Hola, ¿qué tal? Va a hablar Guadalupe de la Dirección de Salud Mental. Hola, ¿se escucha bien ahí? Bueno, mi nombre es Guadalupe, soy integrante del equipo de capacitación de la Dirección Nacional de Salud Mental. Quería contar un poquito del trabajo que estamos haciendo ahora respecto, bueno, a construir y pensar un poco prácticas que vayan en la línea de todo esto que venimos hablando desde el encuentro pasado y bueno, y ahora. Particularmente en el equipo de capacitación estamos pensando distintos módulos de capacitación para poder llegar a todo el país en relación a varias temáticas que van surgiendo de salud mental. Y estamos incluyendo como novedad poder empezar a capacitar a los distintos actores en cuestiones, digamos, de atención alternativas, digamos, no las tradicionales, con lo cual estamos conectándonos con institutos que trabajan en salud mental, por ejemplo, y estamos tratando de tener esta mirada un poco distinta y poder también a todas las provincias para poder transmitir este mensaje, digamos, de poder empezar a tener estas prácticas de otra manera, ¿no? Y por otra parte también hay un equipo que trabaja las cuestiones epidemiológicas, un equipo digamos, un observatorio de salud mental en la dirección, y lo que se está empezando a hacer como novedad, que en realidad es una tarea sumamente importante que no se había hecho hasta el momento, es un censo de personas internadas por cuestiones de salud mental en todo el país. Es un trabajo que va a requerir digamos, la colaboración de todos los integrantes de la dirección, de distintos profesionales y digamos, actores sociales que estén trabajando en las provincias. Así que vamos a estar empezando con ese trabajo próximamente. Es un gran desafío para nosotros como dirección y nos parece que es muy importante, digamos, como para tener en cuenta todo esto que venimos trabajando y poder pensar digamos, los derechos de las personas que están internadas. Noi stiamo lavorando su più fronti, ci sono delle novità sul nostro modo di lavorare. È stato molto interessante quello che è stato
quello che è stato detto sia oggi sia nell'incontro della volta scorsa. Dunque noi siamo un'equipe, un gruppo che lavora con diversi moduli o modelli di informazione, quindi quel che noi stiamo facendo, stiamo includendo diversi tipi di attori che possano offrire un aiuto, un supporto di tipo alternativo. In questo momento stiamo lavorando con degli operatori che appunto lavorano nell'ambito della salute mentale, proponendo un approccio, un punto di vista diverso, un po' in tutte le province del paese, proprio per trasmettere un messaggio che sia un messaggio di tipo diverso. Quindi stiamo, tra l'altro, abbiamo istituito una sorta di osservatorio, che chiamiamo un osservatorio, che ci sta dando, con il quale stiamo lavorando con molta energia e molta soddisfazione. E l'idea è quella di fare in futuro un censimento di tutte le persone che si trovano, che sono ricoverate all'interno delle strutture, però in tutto il paese. Quindi ci sarà bisogno di un grande lavoro da parte di tutti, di una grande collaborazione da parte di tutti, perché questo sarà un censimento che verrà fatto per tutte le province. Ecco, quindi per noi è fondamentale che questo lavoro venga fatto, fare questo censimento, trasmettere queste nuove idee in modo da pensare ai diritti veri e propri delle persone. Il censo è stato nella legge, ma non si è fatto. È previsto nella legge ma non è stato fatto. Interessante. Dico un'altra domanda. Altre riflessioni? Hai otras reflexiones? Adesso darei la parola a Laura Cole. Dove lavora Laura? ¿Dónde trabaja Laura? Hola, ¿me escuchan? Sí. ¿Qué tal? Buenas tardes a todos. Yo soy de Rosario, trabajo coordinando un centro cultural de salud mental ligado a la institución manicomial, pero desligado de algún modo desde hace un tiempo. Y mi intervención tenía que ver estaba vinculada con la intervención de Florencia y la respuesta que de algún modo acercó Giovanna, y que tiene que ver con la preocupación respecto de que las acciones para intentar transformar o cerrar el manicomio queden vinculadas a acciones individuales. Creo que los trabajadores, todos los que estamos acá y muchos más que no estamos en esta conferencia, venimos llevando adelante acciones desde nuestros espacios laborales, pero la sensación es que hay algo que falta, por lo menos es mi lectura, en la provincia de Santa Fe y en la Argentina en general, respecto de direccionalidades y políticas, en tanto recursos disponibles para llevar adelante esas acciones de manera más colectivas, que logren efectivizar la transformación del manicomio. No, no sé si hay tiempo para avanzar respecto de qué se trata el espacio donde trabajo. Es un espacio que Perdón, Patricia, vamos a traducir Celina, vamos a traducir la primera parte, ¿sí? Ok. Bene, io sono di Rosario e coordino un centro culturale che si occupa di appunto. Il mio discorso, insomma, il mio intervento è un po' legato a quello che diceva Florencia prima e alla risposta che ha dato poi in un secondo momento Giovanna, ed è sempre legato anche alla preoccupazione e all'inquietudine che noi abbiamo in merito alle azioni volte alla chiusura dei manicomi, perché è come se ci fosse la paura che queste azioni rimangano delle azioni singole, delle azioni individuali. Dunque molti di noi stanno lavorando in questo senso e stanno mettendo in pratica delle azioni diverse, però è come se mancasse qualcosa a Santa Fe, ma in Argentina in generale, e mancasse qualcosa dal punto di vista delle politiche, dal punto di vista delle risorse, proprio perché queste azioni siano delle azioni di gruppo, delle azioni collettive, delle azioni generali, affinché quindi si produca, insomma, si verifichi un cambiamento totale che abbia degli effetti tangibili.
Sí, gracias. Sí, si puedo agregar para tratar de hacerme entender desde dónde vengo, digamos, este espacio del cual soy parte de la coordinación, que es un centro cultural, históricamente estuvo vinculado al manicomio y desde hace 2 años logra cerrar la puerta que vincula con el manicomio este espacio físicamente, empezando un proceso que por supuesto se inició muchos años antes, pero un proceso de apertura hacia la comunidad, intentando cerrar el vínculo con el manicomio y pensando desde otra perspectiva el trabajo. Por eso quiero que quede claro que entiendo perfectamente que las acciones de trabajo, las acciones particulares de cada espacio, de cada trabajador son importantes. De hecho, desde ahí es donde uno viene sosteniendo su trabajo, pero aclarar que la sensación es que me preocupa que quedemos pensando que solo desde las acciones individuales vamos a lograr la transformación. Y menos si los recursos económicos, los recursos para sostener el trabajo en condiciones dignas, sin eso no es posible de pensar la transformación sin que eso esté presente como parte de la política de Estado. Vorrei aggiungere semplicemente che dal punto di vista storico di questo spazio nel quale lavoro, questo spazio è sempre stato vincolato all'istituzione, al manicomio, no? E invece da 2 anni si sono aperte queste porte in modo che poi questi vincoli così stretti in realtà al manicomio vengano meno. Ovviamente si tratta di un processo che era iniziato molto prima, si tratta di un processo che è un processo di apertura alla comunità, che porta quindi a un lavoro e a un approccio di tipo completamente diverso. Ora, io so e capisco perfettamente che le azioni, le singole azioni, le azioni individuali di tutti sono importanti, però la sensazione è che, la mia paura, la mia sensazione è che si pensi che solo con le azioni individuali si possa raggiungere un obiettivo soddisfacente. In realtà quel che manca è proprio un'azione di gruppo che ha sicuramente bisogno di risorse, perché senza risorse ovviamente non è possibile raggiungere gli obiettivi auspicati. Bene, c'è un'altra riflessione che possiamo fare prima di lasciarci? ¿Hay otra reflexión que se pueda hacer antes de cerrar este encuentro de hoy? C'era Diana Mauri che voleva intervenire. Io volevo intervenire brevemente proprio sul lavoro da fare per, diciamo, la prossima. Mi sembra che queste 2 lezioni siano veramente, e soprattutto questa, un po' il cuore. Chiederei moltissimo ai gruppi, nei modi in cui è possibile mettersi in contatto, lavorare con i tutor, e vorrei fare un esempio, per esempio. Nella lezione scorsa, Salzman, per esempio, diceva rispetto al Romero, che mi sembra uno dei punti importanti, perché c'è anche un folto gruppo di infermieri, appunto, che lavora nel Romero, e dove c'è, come diceva giustamente Laura Kohl, un collettivo, cioè la costruzione di un collettivo dentro questo è importantissimo. Non abbiamo un movimento politico forte come ce l'avevamo in Italia in quegli anni, però il tentare di creare i collettivi è centrale. Però allora, quando Salzman dice, Martin dice, io sono in una casa puente e ho le porte aperte, ma nessuno di noi capisce che non è la porta aperta dell'ospedale, ma è la porta aperta solo per circolare all'interno dell'ospedale. Bene, credo che sia importante discutere col tutor a questo punto e che ci sia una discussione collettiva tra tutti voi. Come facciamo perché una persona della Casa Puente non solo possa circolare liberamente per l'ospedale, ma possa uscire con maggior facilità? E questo è la stessa cosa di quando gli infermieri pongono il problema che, e questo l'hanno mostrato molti di voi, che non ci sono strutture, non ci sono centri o servizi esterni. Allora, la riconversione delle risorse dell'ospedale, quindi per esempio anche della Casa Puente perché qualcuno possa uscire,
Laura Cole può entrare, ha chiuso la porta del centro con il manicomio, ma in che modo Laura, per esempio, potrebbe tirar fuori qualcuno del manicomio e portarlo al centro culturale e fare un lavoro? Come può appoggiare di più delle persone che hanno bisogno? Ecco, io credo che dovete discutere molto su casi concreti e soprattutto sul come fare, anche a partire da cose piccole, ma quelle che sono proprio le vostre pratiche quotidiane, perché se no dichiariamo sempre i principi generali sui quali siamo tutti d'accordo, ma poi non sappiamo come fare. Oppure una situazione di contenzione, che gli infermieri per esempio spieghino un caso nel quale non possono che legare. Allora ci si confronta con i tutor per vedere come si fa per non legare. Tutto questo serve per preparare di più la prossima lezione e soprattutto per aiutarvi di più per fare un passo avanti, per quelle che sono appunto come affrontare le contraddizioni e come andare avanti nella pratica. Traduci tu, Diana, in spagnolo? Ah sì, perdón, non mi ricordo che stavo parlando in italiano. Allora, no, faccio io allora, dopo se ci sono delle cose da aggiungere, Diana mi correggi. Bueno, algunas ideas y algunas propuestas para trabajar para la próxima vez. Me parece que estas dos clases y sobre todo la clase de hoy fue el corazón de todo, o sea, el centro de todo el trabajo que vamos a desarrollar en estos encuentros entre Argentina e Italia. Entonces yo le pediría al grupo realmente que establezcan contactos entre sí y con los tutores en general, ¿no? En el sentido de que, por ejemplo, la vez pasada y esta vez también escuchamos a personas que estuvieron contando, hablando de su trabajo, por ejemplo, el trabajo en Romero, de la importancia del grupo, del colectivo, y de la importancia de intentar crear un colectivo. Escuchamos a Martín que hablaba de la Casa Puente y de las puertas abiertas, pero después descubrimos que en realidad las puertas abiertas son las puertas abiertas dentro de la institución, pero dentro del hospital, ¿no? Pero en realidad no se trata de una puerta abierta hacia el exterior. Entonces, todos ustedes tendrán que juntarse de alguna forma, encontrar la forma realmente para hablar precisamente a partir de casos concretos, de prácticas concretas, de lo que se puede hacer para que una persona, por ejemplo, pueda salir del hospital y no solo circular libremente dentro del hospital. Entonces, hablar de la forma de sacarlo del hospital, de los recursos del hospital y, por ejemplo, cuando Laura también estuvo hablando de la puerta, cómo se hace para que una persona pueda realmente salir del manicomio. Entonces, realmente todos ustedes pueden dar una contribución fundamental y hablar de los casos concretos que viven todos los días, ¿no? De las prácticas que viven todos los días. Entonces, ver cómo se puede hacer, cómo se puede actuar. Hablando, por ejemplo, otra vez volviendo a la contención. Si un enfermero dice, yo solo puedo atar a una persona, solo la puedo contener, entonces hay que hablar y hay que hablar realmente para establecer y pensar y ayudar el encuentro de la próxima vez que sea aún más interesante y útil, con la contribución de todos ustedes. Io confermo, sono molto d'accordo con quello che ha detto Diana e aggiungo una cosa, potrebbe essere possibile lavorare in questi prossimi 9 giorni i due gruppi, ATE e gruppo Conferenza Argentina con i rispettivi tutor, su situazioni concrete e tanto più a partire dai gruppi che operano negli ospedali psichiatrici, che operano di voi nell'ospedale psichiatrico. Mi pare che c'è un gruppo importante del Romero, ma anche ci sono alcuni operatori di Entre Rios e forse anche di altri manicomi, no? Quindi è possibile che questi gruppi ragionino insieme in maniera trasversale anche con chi non lavora in ospedale, per poi portarci casi concreti di cui discuteremo la prossima volta insieme con l'apporto di tutti. Bueno, estoy totalmente de acuerdo con Diana, ¿no? Y además quisiera agregar lo siguiente.
O sea, les pregunto si es posible que trabajen en los próximos 9 días, antes del próximo encuentro, en 2 grupos, ¿no? Con los tutores, etcétera, pero trabajando sobre a partir de situaciones concretas, ¿no? Sobre todo a partir de los grupos, desde los grupos que trabajan y que operan en los hospitales psiquiátricos. Entonces escuchamos hablar, sabemos de Romero, sabemos de Entre Ríos, pero seguramente habrá otros. Entonces mi pregunta es, ¿se podrá trabajar, razonar y pensar juntos precisamente como para presentar, para que se puedan presentar casos concretos y se pueda trabajar sobre los casos concretos que se presenten la próxima vez en el próximo encuentro que tengamos? Abbiamo ancora 2 interventi, non so se c'è il tempo. Sì, lei deve intervenire, ha avuto interventi, deve scappare. Vai. Sì. Ok, do la parola di nuovo a Celeste Romero. E Mariana però è senza microfono. Celeste? ¿Ahí? Hola, hola, ¿me escuchan? Sí. Bueno, yo soy Virginia, hago mi trabajo diario en un movimiento social, el movimiento de ocupantes e inquilinos. Ahí tenemos un programa de integración comunitaria de personas que se externan o están en procesos de externación de los grandes neuropsiquiátricos de ciudad, del Borda del Moyano, y se integran en los procesos cooperativos de vivienda, que son de conformación mixta, es decir, que lo habitan familias que tienen problemas de vivienda y nada más. Eso es lo que nos une. Tenemos el mismo objetivo, que es llegar a una vivienda digna y a la vez en otras necesidades. Muchos compartimos necesidades de mejor atención en salud. Entonces empezamos por entender que la salud es un concepto y que dentro de ella está el tema del padecimiento mental. Costó mucho. Una de las preguntas, recuerdo que decía algo así como se hace para reconstruir la regresión que provoca la institución, ¿no? En las personas que permanecen años ahí, para que surjan las capacidades, bueno, también deseos. En este caso, esta experiencia que es por fuera de los hospitales y de otro lugar de salud, los deseos, bueno, cuando se acerca ya viene con el deseo. Y para que surja esto de la capacidad, bueno, en ese sentido hay un acompañamiento y hay una asignación de roles que no es solo con las personas externadas de los hospitales, sino con cualquier ama de casa que llega y piensa que no puede hacer otra tarea. Y esto de que se vuelva parte de algo y que deje de tener la identidad única y que luego se le atribuya, y en algún momento también se lo atribuye esa otra identidad. En cuanto a los mecanismos coercitivos, bueno, nosotros hacemos convenios, reglas colectivamente, entonces esto de castigos y premios es algo que tiene otro nombre para nosotros, que lo discutimos, lo consensuamos y vemos colectivamente cómo hacer con el que no está cumpliendo con lo que debería estar cumpliendo. No hay métodos coercitivos dentro de la organización, ni siquiera se nos ocurriría atar a alguien en el momento de la crisis. En el momento de la crisis de alguien, tratamos de estar, no somos todos los de la organización los que estamos, pero algunos vecinos sí, y son los que ponen el cuerpo, y cuando desde los profesionales de afuera se dice que enseguida hay que llamar a la ambulancia para que se lo lleven al que está descompensado corriendo al monovalente, cuando no hay un general, nosotros decimos que queremos esperar a ver si podemos convencer a la persona de que haga eso y que no lo hagan por la fuerza, porque queda de esta manera, si no queda traumada, otro trauma más para la persona y también para nosotros profesionales y vecinos. Cuando hablaban de la soledad de la familia, me llamó la atención también, bueno, en este caso, o algo parecido, somos los vecinos, ¿no? Y lo que sí pensamos es que a la familia se la ve enseguida como abandono, y en realidad es el propio sistema de salud el que abandona a la familia,
porque hay que atender a la persona y a su entorno cuando llega. Además, la familia ya llega terrible, de que, bueno, que ella misma quizás le provocó eso, y además sintiéndose culpable de pensar quizás en muchos casos que ya está, que no soporta más al familiar que está en el momento de crisis y que lo quiere dejar ahí porque no lo aguanta más, y no hay una contención desde los dos lados. Entonces yo digo que las familias no son abandónicas, sino que son abandonadas, y eso es algo que tenemos que tenerlo en cuenta, y se tiene en cuenta con algo muy simple, poner en el lugar del otro. Siempre hay que ponerse en el lugar del otro, hay que ponerse en el lugar del familiar, no solo del usuario, del familiar y del usuario. Después en el lugar, si uno ya es profesional, bueno, revisar sus prácticas. Bueno, por ahora eso, después, bueno, tenía muchas preguntas, pero ya estamos sobre la hora. ¿Alguna pregunta? Bueno, sí, perdón, con todo esto que se decía recién, pero yo creo que ya lo dije el otro día, con esto que se está contando de los llavines y qué sé yo no creo que desde adentro se puedan cambiar las prácticas y se pueda romper con el manicomio, si bien respeto y sé de la experiencia de ustedes ahí, que sí fue desde adentro, yo creo que desde afuera hay que entrar y acabar con esa lógica. Nada más. Tenemos diferentes posiciones dentro del grupo que hacen que uno pueda debatir después de manera... Quando si uno vai a traducire eso, perché io lavoro all'interno di un movimento sociale, noi abbiamo un programma di integrazione che è legato alla casa, per le diverse famiglie. Dunque l'obiettivo è che ognuna delle persone viva in una casa, in un alloggio degno, però ci occupiamo ovviamente anche di salute dentro, all'interno della quale ovviamente troviamo la salute mentale e lavoriamo con questo tipo di problemi. Per quanto riguarda l'esperienza che noi abbiamo, l'accompagnamento è assolutamente molto importante, quindi lavoriamo molto con persone che accompagnano i pazienti, e sono persone di diverso tipo, cioè tutti contribuiscono, i vicini, noi stessi, le famiglie, la donna di casa che ha del tempo disponibile, sono tutti fondamentali proprio per modificare questo meccanismo che ormai si è instaurato da molto tempo. Quindi non lavoriamo assolutamente con metodi coercitivi, per esempio, malgrado vi possono essere dei momenti di crisi ovviamente, però nei momenti di crisi quel che non si tenta quel che si tenta di fare è di non lavorare con metodi coercitivi. Per esempio, se si vuole immediatamente chiamare, o se qualcuno vuole immediatamente chiamare l'ambulanza, quel che noi diciamo è assolutamente di aspettare, di tentare di parlare con il paziente o con chi ha la crisi, in modo da non creare un ulteriore trauma, che può essere un trauma per la persona, insomma per il soggetto, per noi professionisti e per anche chi sta attorno, i vicini eccetera. La famiglia per noi svolge un ruolo fondamentale, nel senso che non deve essere considerata come la famiglia che è colpevole, quindi è la famiglia che abbandona, ma deve essere sostenuta, perché in realtà è la famiglia che è debole in alcune situazioni, perché si sente colpevole, perché magari non sopporta la persona, insomma il paziente, quindi deve essere la famiglia stessa, deve essere aiutata, perché non è la famiglia che abbandona, ma è la famiglia stessa che a volte è abbandonata. Quindi quel che noi dobbiamo sempre tentare di fare per capire la situazione, per risolvere i problemi di tutti, è proprio mettersi da entrambe le parti, no? Però quel che vorrei dire per concludere è che secondo me da dentro non si può cambiare, non si può modificare molto, non si possono modificare le pratiche, non si possono chiudere i manicomi, bisogna lavorare da fuori e da fuori entrare all'interno di queste strutture. Grazie, noi vi dobbiamo lasciare perché ci lascia la nostra traduttrice. E siamo d'accordo che ci vediamo venerdì 20 alle 18 ora italiana per continuare a ragionare su questi temi. Bueno, entonces nosotros los tenemos que dejar porque lamentablemente la traductora se tiene que ir. Entonces quedamos para hacer otra reunión el viernes 20 de este mes a las 18, a las 6 de la tarde italiana, para seguir razonando de esta forma. ¿Está bien? Chi tace consente. Bueno, hola, muchas gracias.
il 20, Quello dopo. quello dopo dovrebbe essere il 7 o l'8. No, scusami, dovrebbe essere. O 7 o l'8. Io chiudo la registrazione. L'8, perché l'8